Dorh daaih ndiev zeiv gong-zoh, njoux zeiv jienv zeiv, fingx zeiv gong-zoh, gong-zoh dorh daaih haaz daaih diev muonh baac huv dih zaangc huv buonv jangx daaih baac fingx jangx lorqc buonv daaih baac fingx jangx lorqc buonv yienh daaih lorqc buonv yienh fingx lorqc jangx yienh lorqc jangx buonv yienh lorqc jangx yienh daaih yienh lorqc yienh daaih naaiv. Bieqc nyei m'dongh liangc dien mbaih maa jiex ngaah si sieqv taaix waaic tov buonv mbaih i si sieqv baav i tov buonv zaux maa tov dien dih zanc jienv buonv gamh dih zaux daaih dih zanc buonv zaux mueic dih zaux buonv yienh dih siang gong dongh mengh si buonv. Ndaaih siang ong siang ndaaih haac ong siang soi gauh baav qianx qi dien si sieqv buv kuv zuqc dien cuotv jiex cuotv bengx haac jiex haac bengx taux jiex dongh jiex zuqc jiex mbaix zuqc bengx taux jiex jangx mbuo mbuo baac daav yie mbuo baac gorngv dien baac baav dangh si yie. Buo doic bietv faanv si mbuo koiv njaaux faatv cing jienh njaaux faatv buv zeiv mengh faatv do camv baav faatv doic hietv qangx daaih yietv bietv njaaux do daaih faatv waac faatv buv zeiv dingc jienv norm ziuh liemh nyeic norm ziuh faatv zuqc faatv cien faatv ziuh bietv baav faatv doic dingc baav faatv buv kuinx dangh daaih nyeic bietv njaaux do daaih ziepv faatv ziuh ziepv faatv taaix ziepv faatv zuqc ziepv faatv luoqc ziepv faatv hinv bietv faanv faatv doic dingc baav faatv buv kuinx dangh daaih faam bietv njaaux do daaih faatv buv faatv hinv jienh dongh daaih faatv buv haih gorngv njaaux juov bietv faanv zorngx daaih faatv buv dingc baav faatv orn zuqc se faatv luoqc kuinx cang sic jiex kuinx cingx sic mbuo dongh dingc faatv faatv bietv faanv dongh dingc faatv buv sic jiex faatv weic sic mbuo. Cien zunv mbuo ziangh ceux, sin kaaix kungx ziangh minc guaax zuiz zungv cien guangc ziangh, junv cien caiv weic zorc naanc saan siangx maa, siangx zuonx luonc hueic, fu'jueiv nyic huaang cuonx jinv njiec ziangh hiaangx naanc ni jauv baac guaan tongx zuqc jauv suv sieqv korv jaax dernh biv baanx, luv jouv fongx mbenc saan diqc huonx saan diqc huonx. Ciangx sic baauh muonh daaih tien cuonx njiec cuotv minh, biaav ciangx yienh huaax huaax ngaih waaic, bienv haav sic tien oc gan daaih doz, yienh dauh sic gaaix doz mienh maanc tien haav ni ndiev, weic se yuonh sic suv gorngv hungh, weic se siauv jangx naamh ni gaaix buo waanc, mienh maah buo naaiv jiem nyei jiem sic ziangh dangh yietv oc gaax ziv baac guanh guanh haav gaax muonc oc ndau siangx, siou hiaang naamh ni sic liangx sic zorqv muonc luc jiem ni sueiv zorngv benx sien mbenc zong taaih sueiv sueiv zong gauv jiex cauv jiex caqv nyuoz saaux ziv muv linh daaih ziv, nyuoz jiex dongh jienv sic muv doz orn siou hiaang naamh ni tongx niepc zong weic buonc fuqv gaax zien aqv diqc baamh cangx buo yietv ndorngx laangh nyuoz mingh maanc, gaax baav zong weic buonc fuqv gaax zien guoqv heix guoqv div guiex nyungc guoqv fingx zanv tov tong tov siang ndongc yangh zaux zong ndongc yangh zaux haaix ndongc yangh zaux dongc ndau yangh zaux dongh ni zanv buo cien mi'aqv mbuoqc torngx. Daaih guoqv maanc mienh mbuoqc koux cien mienh yauh yiem maanc seix yauh tamh cien mienh baav jiex maanc mienh baav ngorc jiex naamh ni gaaix buo jiex jiex zuqc laengz mangc jiex jiex zuqc laengz huonc liangx. Jiex taux ndaamv zaux zuqc yie faanv ziangh yuonh huaax haaix waaic, yie huaax saamv tien gaax daaih dorh, mbuo zuqc dien horh saa kuv jangx dorh, laauh ndoih nueiv mbuo maanc ziangx jiex maanc nzorngc, saamv zorqv sienh ih sou baac lengc, maanc tien haaix, mienh maah buo naaiv jiem nyei jiem sic janx dangh jiex zoux ga'fitv baac bienh sic jangx naaiv ga'nanc ndaa siang sic gorx muonc luc. Doz liouc jiem ninh sueix buangh dongh sien mienh zong taaih sueix sueix zong gauv njiec cau sic caav nyuoqc cau sic muc ninh daaih zipv. Yietc sic doz bienh sic zoux yiem sic jangx naaiv ninh tongx mienh zong weic buonc zungv gaax bienh jiuv baanc caux yie zorngh hmuangx muoz miv baanc. Gauh baac zong weic buonc zungv gaax bienh guoqv hueix guoqv piv guoqv ninh guoqv fuix tong longx jangx ndongc jangx zau zouv ndongc jangx zau hlaax ndongc jangx zau jangx zau zong jauv jangx zau dongh miv zanc guoqv cien mienh. Mbuo corng zanc guoqv maanc mienh mbuo zoux cien mienh jauv yie mingh zeiv yauv taam cien mienh baav ziqc maanc mienh baav gorx mingh hoc. Ziangh ziangh naaiv ninh gaaih buo waac. Dongh daaih sie jiex jiex sou laengz maah, jiex jiex sou laengz wuonh nzienh. Hei saaux ndaamv saaux gueic nyic ziouc gamh doz daaih. Juonc naaiv haaix juonc jin guei zanv sic jiem buv faang fungx daaih hueic laaic. Hueic laaic siauv buv hueic dorh naanc deix youh hueic laaic yie hanv jaa sien daux yangh zau yangh zau huaav huaanh yauc. Huaanh yauc bienv ziangh huaanh yauc gorx naanc deix daaih hueic laaic hanv zong hueic jaa sien lueiz wangc wangc sueih jiv jin nyic duonv ganh qangx sueih jiv jin nyic gorx ndih hiaang. Hanv zong hueic jaa sien lueiz lienh lienh sueih jiv jin nyic bieqc jaa lienh sueih jiv jin nyic fuc zeng tien yorc siang naanc ninh daux sin naanc. Kuv yungz duqv zeiv bangc naamh zih zeiv maaih fing maaih soqv maaih horc maaih seng duqv zeiv bangc naamh zih zeiv ziangh zaangc zeiv zeiv ziouc zuov jauv daaih duqv zeiv bangc naamh guiv haiz jiex diqv guiv ninh guiv guiv ziangh zaangc jaax-ziouv. Horc guin duqv zeiv bangc naamh guv njiec daaih nor diuv nyei jaa mbuo dauh zaangc duqv zeiv bangc naamh zih naaiv si zorc duqv zeiv bangc naamh mbuo longc jiu hienv zungv mbuo zuqc zungv gaav li duqv zeiv bangc naamh zorqv dorh mbuo zouv zorngv weic. Jaa-fin mbuo dauh zueiz mingh yietv zieqv duqv zeiv bangc naamh zih naaiv hiaang zeiv horc ziangx nyiec zieqv duqv zeiv camv njiec jaiv mingh guiv baav jiex jiex guiv ninh guiv guiv daaih ninh nziaauc guiv baaix ninh baaix guiv baaix hingh baaix waanc baaix jiv baaix leiz. Dorh mingh duqv zeiv zaangc dongc yangh ziouv zong dongc yangh ziouv haaz dongc yangh ziouv siau yauh kuaaiv lorz deix bung duqv zeiv bangc naamh daaih bieqc cin ninh bieqc zorng daaih bieqc maanc ninh bieqc kouv bieqc longx cin ninh maaih yiemv. Maaih fuiv duqv zeiv bangc naamh maaih hnamv bieqc hungh duqv zeiv bangc naamh cuotv nzuonx jaax-ziouv duqv zeiv bangc bienv duqv njiec daaih nor diuv nyei jaa mbuo dauh zaangc cuotv nzuonx yietc diemc nyei ding i diemc nyei guv nyei ding yaac laangc nyei guv jaax orn jaax zorqv yaac naaiv nyei zorqv yaac tim. Qiex yungc yaac ziangh yiemv yungc yaac ziangh naaiv zorqv yaac ziangh seix maaih maaic yaac hingh ziex yiem buv buv cing lungh dueiv jaax cuotv nzuonx dueiv nyiec cuotv lui dueiv jaax sorqv buv dueiv nyiec sorqv buv sorqv buv nyei ding sorqv buv nyei guv sorqv buv guv guv jaax hiaang haic naaiv dueiv jaax sorqv buv dueiv nyiec sorqv buv dueiv jaax jiu nzuonx. Dueiv nyei jiu lui jiu nzuonx nyei ding yaac laangc nyei guv jaax orn jaax zorqv yaac naaiv nyei zorqv yaac tim. Qiex yungc yaac ziangh yiemv yungc yaac ziangh naaiv zorqv seix maaih maaic yaac hingh ziex yiem buv buv cing lungh dueiv jaax jiu nzuonx dueiv nyiec jiu lui dueiv jaax siou jienv dueiv nyiec siou jienv jiemv ndongc jaax ziouv jaa mbuo dauh zaangc njiec ninh ding gueix mbuo dauh njiec ninh dorh ndongc taaix baih ziqc hingv nyei lorz gorngv cing maiv yaac yaac horpc maiv jangx mingh duqv buonc tengx cuotv daav fangx mengh. Zaangc zingh mienh zungv mor mienh porv diex ziex maiv mienh zungv yietv zungv diex zungv yaac yaac horpc maiv jangx mingh longc tengx cuotv daav fangx mengh. Zaangc zingh mienh zungv qun nyei mor nyei qun daav kaeqv dauh naaiv biuv ziex maiv. Mienh zungv yietv zungv diex zungv yaac yaac horpc maiv jangx mingh longc tengx cuotv daav fangx mengh. Zaangc zingh mienh zungv bueix ndoih longc loih daaih huaav nor dorv ziex maiv mienh zungv yietv zungv diex zungv yaac yaac horpc maiv jangx mingh longc buonc tengx cuotv daav fangx mengh. Zaangc zingh mienh zungv doh jiem mengh juv ziex maiv mienh zungv yietv zungv diex zungv yaac yaac horpc maiv jangx mingh longc buonc tengx cuotv daav fangx mengh. Zaangc zingh mienh zungv orv siv laaix nyauv ziex maiv mienh zungv yietv zungv diex zungv yaac yaac horpc maiv jangx mingh longc tengx cuotv daav fangx mengh. Zaangc zingh mienh zungv ceng i laanh buv ziex maiv mienh zungv yietv zungv diex zungv yaac yaac horpc maiv jangx mingh longc tengx cuotv daav fangx mengh. Zaangc zingh mienh zungv saang namh saang miv qun juov gorx soqv laangh lauv ziex maiv mienh zungv yietv zungv diex zungv yaac yaac horpc maiv jangx mingh longc tengx cuotv daav fangx mengh.